May Salve. May Salve. Iuli mi na po so kawa. Oh, mayo damang tadang pansit? Timang? Mayo na po, May Salve. May mga taga Manila po kayong nag-arabot. Sabi da po kas mga parainom ngani duman, magagayon da po so mga taga Manila na to. Tapos, kung papangit da po kang mga taga Bicol. Sain mo an nadangog? Dai ka diyan magtubod, Timang. Ta aram mo baga, si May Salve pa sana, patunay na na magagayon ang mga taga Bicol. May Salve lang, sakalam. Sabihan mo yan iya, mga parainom diyan sinda. Iyo po, May Salve, sabihan ko po sinda. Salamat po, May Salve, mauli na po ko. Ilaog ko na po ni igdi. Iya, stress kagayunan ko diyan mga parainom na an. Bururat sana kaya ang paghiling ka diyan mga taga Manila, magagayon. Pero kung dai nakairinom, si May Salve na magayon. Bicolana ni, taga Partido, lintian kamo.